Hola amigos, hoy les voy a mostrar mi figura de Star Wars. Me lo compré en Saga Falabella, me costó 119,90 céntimos. Es una figura de Black Series, de la serie 6. Su nombre es First Order, la Flame Trooper. Y hoy lo abriré para ver sus detalles. Y ahorita les mostraré. Ahora comenzaremos a abrirlo. Acá lo tenemos. Y en la parte de atrás tenemos acá un gancho. Y ahora lo comenzaremos a sacar. Ahora les mostraremos las partes del cuerpo. Acá tenemos su codo, su brazo, su mano, tenemos sus piernas, tenemos acá sus pantorrillas, sus pies, pierna. Acá tiene un cinturón, su bolsillo, como hemos visto en la serie 6, el personaje Black Trooper, First Order. Y bueno, ahora comenzaremos con su articulación. Tiene giro en toda la cabeza. Se le puede mover la cabeza arriba y abajo. Se puede hacer los brazos hasta acá. Tenemos articulación en la parte del codo y se puede girar hasta acá. Y tenemos en la parte de la mano que se puede girar toda la mano. Y también te puede girar todos los 360 grados. Y en la parte de la, ¿cómo se dice? En la cintura podemos girar todos estos 360 grados. En la parte de la pierna podemos levantar la pierna hasta acá. Podemos doblar la parte de la entrepierna, todos los 360 grados. Podemos doblar su rodilla hasta acá y se puede mover su pie hasta acá y para arriba hasta acá. Bueno, y ahora les diré la parte de sus accesorios. Bueno, acá le viene un arma de lanzallamas, como vemos en la caja. Como acá dice, los soldados lanzallamas, que los soldados de asalto especializados de la Primera Orden portan armas incendiarias que pueden transformar el campo de batalla en un infierno abrasador. Bueno, y ahora les
les diré sobre el jetpack. Acá el jetpack tiene esta cosita porque creo que se le pone acá, no, se le pone acá y esperen. No sé cómo. Bueno, esto lo haremos al final. Bueno, veremos cómo se le pone la parte de... Espera. Ya. Veremos cómo se le pone la parte... Cómo se le pone la pistola. Vamos a ver. Bueno, y ahora así es como se vería con su pistola. Y ahora les mostraremos otra forma que se le puede poner. Esta es la segunda forma como lo podemos poner. Y ahora pondremos el jetpack. 3. Ya, bueno, ahora le pondremos el jetpack. Primero agarramos el jetpack. Como acá vemos que tienen esas cositas, esto lo ponemos acá y esto arriba ponemos ahí y lo ponemos ajustadito. Y después de eso, esta parte la ponemos aquí porque se supone que la pistola es un lanzallamas y acá adentro hay lanzallamas. Y acá tenemos a la figura lanzallamas. Bueno, y así debe quedar el Flame Trooper con todos sus accesorios. Bueno, y ahora, como agregándole al video, al final del video, les mostraremos algunas imágenes de Flame Trooper en acción. Y no se olviden suscribirse a mi canal para darle muchos likes y activar la campanita y después darle un clic para que se active y vean todos los videos que subiré próximamente. Chao amigos, espero que les haya gustado este video. Y así, esta es la primera forma que se puede poner. Y esta es la segunda forma que se le puede poner. Es como si estuviera lanzando lanzallamas desde un edificio alto hasta otro edificio alto. Y esta es la tercera y cuarta foto que se le voy a poner porque tiene dos significados. ¡Pi! Fue una mala grabación. Bueno, perdón, es que fue una mala posición y ahora tenemos la tercera y cuarta forma que se le puede poner al muñeco. Y la primera opción es que está tirando lanzallamas desde una posición bien chévere. Y la segunda es como si lo hubieran golpeado, pero disparándole al enemigo. O también, bueno, si le vendría una pistolita o otra de esa arma, tendría como si estuviera también en una posición bien chévere con dos pistolas así, como dos pistolas disparando. Pero bueno, solamente le vino un arma. Y no se olviden suscribirse a mi canal y chao.